Mbukeli wethu omhle othandekayo, ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo. Siqotsile ngathi ufunge ke lithi jonga siyaleqwa, kanti ke akunjalo. Sithi abaleqa ixesha ukuze liphele nokufika kwethu entanjeni. Xa ke sikrobisa kumanqaku eyure yangaphambili, kaloku mbukeli siye sancokola okanye sathetha naye umnumzana Mmusi Maimane malunga nokuchitha kwesicelo sabagqatswa abazimeleyo abaza kungenelela unyulo lonyaka ozayo. Kwaye ke sachaphazela ke nenqaku elithi i-ANC ithi makuthotywe amaphaphu. Ithethe oku ke emva kokuba kubonakale isigadle esithutha impahla kwikomkhulu leli qela eLuthuli House. Ivumba wethu mbukeli usaphuphuma ndim lo kaloku uKholosa Kalubisi, unonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, njengoba naye uMamtshali. Mbukeli ke sesiqala ihora lesibili ke manje kule ngqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele, njengoba ke sesho noKholos ukuthi eholeni lethu lokuqala sikhulume nomholi weBOSA uMmusi Maimane, kanti ke siphinde futhi sakhuluma ke nentatheli simkantshubomvu lapha e-SABC uSamkele wakwaMaseko. Ihe wembukeli, khona ke oke wabuza wathi ke, hey Nkosi yami, akekho nje umfundisi o-powerful ongakwazi ukuthi akhiphe ama-lay-by ngomthandazo? Ngoba phela seku-late, uDisemba useshayile, inyuku yokukhipha iy'mpahla uyi-lay-by ngoJuni ayisekho. Hhayi-ke omunye-ke wathi-ke hhayi, abelungu bayakwazi ukuncoma. Uyabona uma bekubona ugqoke kahle, ugqoke isudu enhle, bazothi nje, "Nice suit, nice suit." Ah, kuthiwa hayi, abantu abamnyama bazothi, "Hey, senababa efundisini we Maseko." Ah, umona kodwa. Uyamazi u-jealous. Yikofu yazi, lapho lapho nje amacephe e-yoghurt, zawuziva inhliziyo ikhululeka. Ndikuncoma yini bethuna. Njengamanje ke mbukeli, njengoba sesiqala ke ihora lethu lesibili, ake sibheke eyihamba phambili. Inkantolo enkulu kunazo zonke kuleli zwe inquma ukuthi-ke labo abazongenela ukhetho ngokuyimela kuzodingeka ukuthi-ke bahlinzeke ngohlu lwamagama abantu abasayinile abayinkulungwane. And here's the beautiful ball by Nicole Michael! Game, set and match! Kwezemidlalo, iBanyana Banyana iza kuba yinxalenye yamaqela aza kudlala kwindebe yeAfrika emva kokubetha iBurkina Faso phezolo. Sanibonani, uMpumi lonke sinje, qhubekani nibukele Ekhaya Jikelele, nisitholele isport, i-entertainment kanye ne-current affairs. Mina nawe sophumelela. Noma ngabe sebemelene nathi, thando lwethu lomelele noma kungaphelo kwalomhlaba. Ekhaya Jikelele. Mwah. Inhlangano emele abazongenela ukhetho ngokuzimela ithi yasemukela isinqumo senkantolo ephakeme esichithe isicelo sayo ebesifake ngokubambisana neBuild One SA. Lezi inhlangano ezimbili zanikele enkantolo yomthethosisekelo ekuqaleni konyaka zifuna inkantolo ihlonze ukuthi isichibiyelo somthetho wezokhetho asihambisani nomthethosisekelo. Bezikhala ngokuthi lo mthetho ucindezela abagaqele ukungenela ukhetho ngokuzimela, ngelithi wenza kube ngumqanso ukuthi bathole izihlalo ephalamende uma kuqhathaniswa namaqembu ezombusazwe. Kusenjalo kwabazongenela ukhetho ngokuzimela sebezodinga nje kuphela ukuba bahlinzeke ngohlu lwabantu abayinkulungwane abacikice ukweseka ukuthi ozongenela ukhetho ngokuzimela anikwe igunya ngokusemthethweni. Xa ujongisisa indaba enkulu, kuba xa sesiqale lo mcimbi, sasiqale ngo-2020, saya phaa i-Constitutional Court. I-Constitutional Court yaphinda yathi lo mthetho mawubuyele epalamente, upalamente ibhale umthetho olungileyo. I-debate yayizolo ibingoba ezo zinto iivoti zawudivayidwa over 350 seats okanye 200. Into efuneke siyijonge uba masibulele uba ngoku abantu bazawukhona ukhetha umntu abamaziyo ohlala nabo kwiprovince yabo, uba sawuthi sawugqiba ngenye imini kuzayenzakala uba laa nto yenzakala uba xa sesingene phaa epalamente siguqule lo mthetho, kuzenzakala uba abantu bayazi ngenye imini uba umntu xa engasebenzi bakhona umkhupha esitulweni. Ngoba xa sithi amandla funeka abe ngawethu, funeke siwabuyisele ezandleni zabantu. Indaba enye enkulu kuba yilo mcimbi wezi signature ezidingekayo uba umntu angamela unyulo. Sivuyile kuba kuthiwe kathi hayi, ngoke ngeke zifeyive ii-political party ebeziphaa epalamente uba zona zidinga ii-signature zongena kunyulo, kodwa nabo nee-independent neepati ezintsha. Zawudinga nje only 1,000 signatures. So into esiyivuyele phaa izolo kuyabonisa uba idemokhrasi yethu iyaqhubeka iyaphambili. Umsebenzi funeke siwuyenze kaloku, siwuqhubekekise, ngoba lo mthetho obhaliwe nangoku awuzusebenza ngendlela epheleleyo, uba umntu xa enza urhwaphilizo noba ngasebenzeli abantu phaa epalamente bakhona umkhupha. Kodwa ngenye imini sawufika, sawuphinde siye phaa epalamente njengebhosa, njenge-political party, sibize bonke abantu abasebenzayo uba siye epalamente siyoguqula lo mthetho. Kusenjalo, amaqembu ezombusazwe ephalamende asephawulile ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo. The DA welcomes the fact that the Constitutional Court this morning provided the legal clarity needed by the IEC in order for it to finalize its preparations to hold the elections as early as May next year. And we hope to hear soon from the IEC when the next registration weekend will be and from the President when the election will The Freedom Front Plus welcomes the decision of the Constitutional Court on the application of the Independent Candidates Association, where they've challenged the constitutionality of the amended Electoral Act. The Constitutional Court rejected the application, and that brings certainty not only to the people of South Africa, but also to the Electoral Commission in their planning of the process to the election date. Our democratic process is the only way citizens can get the government that they want and to direct the way our government leads us into the future. And to determine the future, you must register and you must vote. Parties and independents will present their cases, their visions, their plans for our country's future to voters. And we look forward to presenting our vision and our plan for a just and fair future for South Africans. Umanajala wefama yaseLimpopo uMark Scott Crossley uqalise ukutsala isigwebo sakhe. Inkundla kamantyi yaseNaphuno ngaphandle kwaseTzaneen inike isigwebo seminyaka 8 entolongweni phezolo. Crossley uza kuhlala ngaphaya kwezitixo iminyaka 8 ngamatyala okuzama ukubulala. Gwetyelwe ukusebenzisa isithuthi sakhe ukugila umsebenzi wasefama uSilence Mabunda nokonakalisa ifowuni yakhe. Esi sehlo senzeke eWoodsprit ngonyaka ka-2016. Inkundla ithi uScott Crossley akazange abonakalise ukuzisola ngexesha lokuchotshelwa kwetyala. Icala lokushushiswa kongasese kukamengameli wakuleli uCyril Ramaphosa eshushiswa kulona ngowayengumengameli uJacob Zuma lihlehliselwe umhla ziyi-10 kuMbasa ngonyaka ozayo. Inkantolo icala lokwabe engumengameli wezwe uJacob Zuma njengoba ifuna ukushushisa ngasese umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. UZuma usola uRamaphosa ngokungathathi izinyathelo ngesikhathi embikela ngokwenzeka, njengoba esola umshushisi wombuso uBilly Downer ngokuputshuzela intatheli uKaren Maughan ulwazi oluyimfihlo. Ummeli kaZuma-ke u-Advocate Dali Mpofu ucele inkantolo ukuthi leli cala lihlehliselwe unyaka ozayo. We propose, my lord, that the postponement be to the 11th of April 2024, another longish postponement. By that time, there'll be hopefully better indication from the SCA. I might mention in passing, my lord, that there is, as your lordship might also know from the public domain, there's a related matter in KZN, and we are going to be trying to consolidate those at the SCA level. That other one was served on time, there was no problem of condonation. There were just hiccups on this one. UMpofu-ke uphinde wadalula ukuthi icala lenkohlakalo nokukhwabanisa elibhekene noZuma lizobuyela enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu mhla ziyi-9 kuMbasa wangonyaka ozayo. Ish. Ziyakhula izimemelelo zokuba ilizwe liphela lingayibethisi ngoyaba imfazwe egqubayo embindi mpuma kwingqungquthela yehlabathi yesihlanu yomnyango nePalestine eRhawutini. Le ndibano ibingqamene nesikhumbuzo seminyaka 10 yokusweleka kwayisakuba ngumongameli uNelson Mandela. Imikhosi yamaSirayeli iyaqhubeka nokuqhushumbisa iGaza. Ngaphambi kokuba uphume, mbukeli, uye kwindawo ngendawo, uqiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Ewe kaloku nguDisemba, mayibe yiloo nto rhabula ungafinci. Kanti ke iCheetahs iza kuqobisana neqela lase-Italy iZebre kumdlalo wayo wokuqala kwisizini ye-European Challenge Cup eParma. We train well, we know what we want to do, and we focus on how to play well in a wet weather game. Our strengths over the past year or so is our defense, our kicking game, and our forward pack that dominates at scrum and line-out time, and we've got a very good maul. So if it rains, that will suit us as well. I think it's been pretty clear what they want to do. They've improved quite a lot, especially their forwards. We see that as something that we want to take on because they work a lot with their forward pack. So scrums, mauls is going to be a battle up front for us. Kanti ke sithi wuntshi kwiBanyana Banyana njengoko kaloku iphumelele umdlali wayo neBurkina Faso kumjikelo wokugqibela wemidlalo wokuhlungela indawo yayo kwiCAF Women's Africa Cup of Nations eMorocco kulo nyaka uzayo. Lo mdlalo ke ibingumdlalo wokuthi indlela ntle kowayesakuba ngucaptain uJanine van Wyk. Lona bekumdlalo weBanyana omqoka ukudlula yonke kulonyaka. Elakuleli belidinga ukunqoba ukuze lizibekele indawo ku-AFCON yabesifazane ngonyaka ozayo. Lamaqembu amabili adlala ngokulingana e-Ivory Coast emdlalweni womlenze wokuqala. Lona bekumdlalo wokugcina kakapteni uJanine van Wyk. UVan Wyk uqale lo mdlalo futhi bekunguye ohola leli qembu. Unozinti weBanyana uKaylin Swart oqale lo mdlalo ngaphambi kwa-Andile Dlamini uvimbe ithuba ngomzuzu wama-24 umdlalo uqalile. UHilda Magaya naye uthole ithuba ngaphambi kwekhefu kodwa wahluleka ukulivalela phakathi. Lo mdlalo uye ekhefini ngaphandle kwamagoli. Iqembu lasekhaya lithole ipenalty ngemuva kwekhefu nevalelwe phakathi umgadli uLinda Muhlahalo ukubeka iBanyana phambili. Iningizimu Afrika nothi Burkina Faso. uNicole Michael uqinisekisa ukuthi iBanyana iyanqoba eshaya igoli lakhe lokuqala eqenjini lesizwe. Game, set and match. Kirio Nicole Michaels registers her name. IBanyana Banyana ke ikwazile ukungena kwitumente yeCAF WAFCON ka-2024 kulandela ke ukuphumelela kwayo ngo-2-0 ibetha ke iBurkina Faso eLucas Moripe Stadium. Iqela ke likaDesiree Ellis lizifumanele itikiti lokuya pha eMorocco kulo nyaka uzayo. Bebetha ke elilizwe laseNtshona Afrika ngo-3-1 xa ke kudityaniswa yomibini milenze. Ukuthetha banzi ke ngempumelelo yeBanyana Banyana, ngoku ke sizawuqhagamshelana nentatheli yezemidlalo uLithabo Kganyago weDiski Times. Hello Lithabo, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Good morning, Kholosa, and mandibulise also to your viewers as well. Thank you for having me this morning. Thank you for joining us, Lithabo. Jonga, uJanine van Wyk ubeke phantsi ngokusesikweni emsebenzini wakhe wasebaleni. Njengoyena mdlali udlale imidlalo emininzi apha eAfrika xa sijonga kaloku emadodeni nakwabasetyhini. Ungaphawula uthini ngomsebenzi wakhe kwiBanyana Banyana? Firstly, congratulations to Janine. I think she has had like a really wonderful career spanning 18 years. Hardly do we get to see women actually get to retire, especially in South Africa. I mean, like women have their careers don't last as long because of everything else, the politics and how the setups is in terms of women's football. But congratulations to Janine van Wyk. She's had a wonderful career and what she's done for Banyana Banyana and her contribution to women's football in South Africa. You look at the legacy that she's leaving right now. She's leaving having played 185 matches, the highest capped African player on the continent, both for men and women. You look at the kind of tournaments she's been at as well. She's been to two Olympics. She's been to the World Cup. She's won an Africa Cup of Nations. She lives now having co-founded JVWFC, which is now in the Hollywoodbets Super League. That also has under 19 divisions, under 15 divisions, and development leagues. So and also even her UEFA B license, coaching license. Let's not forget that she's done so much. She's had an incredible career, and I don't even know what to say to somebody like that who's been the face of South African women's football, or even to a certain extent, when you say African women's football, Definitely you'll find Janine's face there. So congratulations to her. She's had an incredible career, and I'm glad that she got to be granted her dream because she's never been shy about it that she wanted to be the highest capped player. So for her to have her dream come true like this also and coming true in a very important match where South Africa is qualifying, it's not even just a friendly, it's a qualifier for a major tournament as well. Congratulations to her. Congratulations to her. And I mean, in a statement that she released last month, I mean, he did say that, I mean, she did say, "It has been my greatest honor and privilege to play this beautiful game, in particular, playing for my country." Ngamazwi wakhe akho uJanine. And I mean, kuyaphawuleka into yokubana uJermaine Seoposenwe ongahambanga neqela kwiveki ephelileyo uye wafakwa kubadlali abaqale umdlalo wemlenze wesibini. Ungathi mhlawumbe ubukho bakhe benze umehluko? Did it add any solid contribution in yesterday's match? Jermaine is always a solid player. I mean, even in the Olympic qualifiers, she didn't play in the away league in the DR Congo, and then she played here at home. She's always a solid player. She's one of those players. She's been one of the central keys. I mean, throughout the entire at the World Cup also, you check her performances, you know how she did. You check out how she did at the AFCON as well last year as well. Jermaine is one of those integral parts of the team. But then also you can also see it that in her absence, yes, that's you can see when she's not there because you know how she combines with Thembi and the front three with Thembi, with Hilda, you know what I mean? But when she's not there, we have seen somebody like Nicole Michael rising up to the occasion when she's been given the opportunity. But Jermaine, someone who plays in Mexico, someone who played at Braga, she's always been an integral part of that team. So I wouldn't say that her absence made such a huge difference when they went away. I think the away match, which none of us were able to watch except for the highlights on social media from Banyana Banyana, is that the conditions were hot for everybody. In as much as Banyana took the lead and then Burkina Faso then equalized, the conditions were hot. When you do the interviews and you talk to the coach and you talk to the players, everybody tells you that we had a solid plan. We saw the lineup and everything. It was just the conditions were different. And you can see that even Burkina Faso had prepared adequately. Even yesterday, I mean, definitely at some point, Banyana kicked into gear to play like the African champions that they are, to just obliterate and just grab the spot, so to say, and then just qualify. So her presence is always going to be an important factor in the team. Yeah, and I mean, and speaking of Nicole, I have to agree with you on that one because she really stepped up yesterday. Also, singamlibali uLinda naye kwakhona because I mean, amagoli wabo from yesterday bawenze into yokubana baqualify for the WAFCON 2024 phaa eMorocco kwaye baqinisekise ukuba bazokuba nethuba lokukhusela itayitile phaa eMorocco. I mean, what would you say? I mean, what is your overall rate on yesterday's game and especially looking at their qualification? No, like essentially yesterday was a World Cup qualifier, never mind trying to defend the title because you don't go to Morocco 2024, you don't get to actually try to qualify for 2027 World Cup. So yesterday was a big occasion, and I would say that Banyana are one of those teams that know the weight of an occasion. Do you understand? And also considering the kind of busy year that they've had. If you consider the Turkish Cup, like the preparation for the World Cup, you consider everything else. And I feel it's been a mental year for the national team as well. You consider how they went to the World Cup, everything that happened on the 2nd of July, coming back, going to America, COSAFA Cup, then the Olympic qualifiers, and then now the WAFCON qualifiers. It's been quite a year. And you can imagine for a young girl like Nicole, who is 22 years old, and she plays so well for TS Galaxy. She got her debut. She was with the COSAFA Cup, with Banyana at the COSAFA Cup. They did well, even though Banyana could not get out of the group, but they did well. I was at that tournament. They did well that up until the last matches of the groups, Banyana was still in it. She's one of the players that were from that tournament. And then when she got a chance in the Olympic qualifiers, I mean, her What's the word? Her combination with Thembi is also one of the most exciting as well. When she plays with Jermaine as well up front, very exciting. Colossa as well, with Colossa Biana. I mean, like, if you remember the goals from the qualifiers, it was Colossa starts a move, gets to Nicole, and then it gets to a finisher. So for her to have gotten the goal yesterday, I think, like, extremely well done to the young lady. The future looks bright for South Africa. Like, she can only get better. Someone who contributed to the goals that kept us into progressing into the next round for the Olympic qualifiers, getting into the WAFCON qualifiers and scoring a goal, coming off the bench as well. Even with the Olympic qualifiers, she came off the bench to contribute goals. So this time around, she came off the bench, she gets a goal, and she gets goals. She has over 26 goals, I think, now, yeah, in the Hollywoodbets Super League, even though TS Galaxy still has to play one last match. So I think the future looks awesome. I couldn't be happier for her. Wow, well done to the ladies, oh Colossa. They did amazingly well. Ngenene, they are living a proof that possibilities are endless. And xa sijonga kumdlalo waphezolo, one of the players that was absent nguye uRefilwe, ongukapteni uRefilwe Jane. Kodwa ke iBanyana Banyana nakubeni yebengekho ikwazile into yokubana iphumelele. And I mean, you know what they say about building a strong team and building a great depth? That is quite an investment. I mean, what does it mean, Refilwe being absent, yet i-team iyakwazi into yobana iphumelele? What does this say about i-depth yale team? I think the coach has spoken about making the pool bigger in terms of his selection and everything. But then also, Refilwe was not just absent yesterday. She's been absent since the World Cup, and so has Bambanani Mbane. So there's been a lot of matches that Banyana Banyana have played. They finished the World Cup campaign without her. Let's remember that. Then they came back home to go play they went to America without her. So yesterday's game, I don't think that it should have been a shock to anybody to not see her. Obviously, she's still in rehabilitation, but it's a good thing to see that without our tried and trusted, for a lack of a better word, our captain, who is absolutely fantastic, who is great quality. Without her, we can see that there's this functionality in the team. But then also, Banyana Banyana, like I said earlier, they are a team that knows the weight of an occasion. Just remember when we didn't have Thembi Kgatlana to finish off the WAFCON last year. Everybody was worried when she got that injury to say, "Are we gonna, are we gonna, are we gonna?" And we did. We didn't just gonna. We went so far ahead to win a gold medal, go to a World Cup where we did extremely well to get to the second round. So I feel that in as much as definitely the team needs somebody like Fifi, the team needs somebody like Juice as well. The coach has been, I mean, you can even look like at the back four as well. Like, even as somebody like Noko Matlou, who has not been much part of the team since after the World Cup because of her visa issues. The girls that have been called up have all raised their hands to say, "I also want this." And that, I feel like that's good competition. We can't just rely on a Letabo, for example, and say Letabo is our person in this position to do this. And then in her absence, if a Colossa has been given an opportunity, Colossa can raise her hand and give Letabo that competition. That would hurt us. I feel like if really we didn't have a little bit of depth in the team, we wouldn't have qualified for the WAFCON. Yeah, and I guess, I mean, that all creates the healthy competition. Ke bonakala into yokubana ngenene nangenyaniso ayingomampunge, it's not istory. Bayaya kwitumente njengeentshatsheli ezikhuselayo. Oku ke kuthetha ukuba bazokuba phantsi koxinzelelo. I mean, now that they are going to the tournament, they will be under immense pressure. Yintoni mhlambe ongathi kufuneka yenziwe eliqela in terms of preparation, because it's no child's play? It's like now the real work begins now. What is it that they need to do to make sure that they prepare for the tournament? I think number one, the team needs rest. It's been a long year. It's been a mentally taxing year if you consider everything. Number one, I hope that they go on holiday, they get to recuperate, spend some time with their families, spend some time with their friends away from football so that they can come back fresh. So I feel that a key obviously will be to get as many preparatory friendlies as possible, because this time around, obviously the WAFCON, whenever you go in there, it's a big occasion. It's a World Cup qualifier. Never mind just defending our title. Going to the WAFCON, we know the last four gets to go to the World Cup. So it's even bigger than just trying to win it and defend it. It would be great, absolutely, but there's a bigger vision. So I feel that definitely, number one, the team must get rest right now. When the year starts, definitely let's get more solid what you call competition. Obviously, in February, the Olympic qualifiers continue, round three continue. That will be a nice preparation for that. And then, yeah, more preparation, better preparation, quality opposition, and then let's get back all our girls back on the field. Those that are recovering, hopefully we'll have Refiloe Jane, Bambanani Mbane, and no new injuries as well for next year. Nam ndiyanqinela nawe xa uthi mabareste, because I mean, self-care is very important, considering that, I mean, ibingunyaka nyani ebenzima bephumelela, so they definitely need rest. Hopefully bazathi xa sebebuya bengena phaa kwitumente bazobe be-rejuvenated, beziva besemandleni. Xa siyiqwela Lithabo, ungaba mhlawumbe angakanani amathuba abo okukhusela intshinga kunyaka ozayo? What are the chances obana mhlawumbe bakhusele the title next year? I'm South African, so obviously I'm biased towards Banyana Banyana. And I totally believe in that team, that they can defend their title, but obviously it's not going to be a walk in the park. You saw how they won it last year as well. It was a tough competition. I think they were not even like big score margins and everything against certain teams where people thought South Africa would stroll over. It was difficult. So and everybody across the continent is getting better. We are not the only team that's getting better, that's getting things right, that's getting leagues and everything. So I think importantly, it would be, yeah, we can do that. We can defend the title. I believe that. Never mind my biasness because I'm South African, but I believe that we have a good squad, and it's been built over time, that has got experience. The girls who play abroad as well, we have seen how important that it has been to have their international experience when they come back home, to have Mamelodi Sundowns experience when they go to the Champions League as well. We have seen how important that has been. And also for the Hollywoodbets Super League, its contribution as well, because it's been adding competition locally as well. So I do believe that Banyana has a good team that can go and compete, but it will take some doing. It will take some work. Oh yes, they have proven beyond a reasonable doubt that they are the winners. Nathi si ekhaya jikelele sivulisana nabo, siyatsho into yokubana their hard work has truly paid off. Thank you so much for joining us, Lithabo. Siyathemba into yokubana uzoba nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu. Thank you for having me. Right, mbukeli ekhaya jikelele, lonke besithetha naye ibinguLithabo Kganyago, oyintatheli ke yezemidlalo, ethetha nathi ke ngokuzibekela indawo kweBanyana Banyana kwiWAFCON yonyaka ozayo. Sithi huntshu kubo, nathi siye ekhaya jikelele sithe kanje siyaqonda into yobana bazawubuya nayo. Right, Mamtshali? Yes, nakanjani. Mbukeli, okwamanje sasijike equnga ngapha ngaseyitolo, kanti uma ngabe sibuya hayi, sizobe sixoxa nje, sikuphathele uqweqwe lomlingisi olaphaya kwiSkeem Saam. Ufuna ukuphuthelwa ke, mbukeli, hlala nje kanjalo nesazeke kusekhaya jikelele. Siphinde ke sikwamukele, mbukeli wekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Uyazi ukuthi mina ngumlomo ongathethi manga, angithembisi into engayilethi. Konke engikushoyo kusuke kuyiqiniso, mbukeli, ngithembe. Umlingisi ke ongaconsi phansi kwabaningi, uMax Papo, usezakhele ke ugazi njengomlingisi ophinde abhale imidlalo yeshashalazi. Kanti ke kumanje lapho edlula khona, mbukeli, ulandela zihlwele ngenxa yokucokama komsebenzi wakhe ngesikhathi elingisa indawo kaMaruti Maphuthuma emidlalweni ke owuchungechunge laphaya ku-SABC 1, iSkeem Saam. Akuphelele lapho ke, mbukeli, uke wadlalisela ogageni phela nangesikhathi eyingxenye ke yemidlalo eyaba nesasasa kuleli, okubalwa kuyo othi Isibaya, i-The Throne kanye ne-Rhythm City. Ngoba ke kulolu hlelo asilale endleleni, sivele sammema ukuthi ke abe nathi la bukhoma ey'ndleni zokusakaza uMax Papo, ukuze phela azosithatha asibeke ngohambo lwakhe kweyikaqeda isizungu. Max, Siyakubingelela, sikwamukele la ekhaya jikelele. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi. Ya, ndiyabulela. Thank you for having me here. Yes. Hey, it's been a while. It's been a minute. I've been away, ngingekho man. Hey. But now, yeah. Ubuyile. Here I am on this platform and I get a chance yokuthi ndithethe isiXhosa. Hey? Yes, phela kusekhaya yabo nje, nawe uhlala unethezeka ukuthi relax, chill back. Right. Yonke into i-right wethu. Thank you. Yeah, ndiyabulela. So before siqala ingxoxo yethu, ngizokucela nje ukuthi udirector akasifakele iclip. Mbukeli, ake sibheke nje iclip encane nje, umfanekiso omncane, ukuze sizobona ukuthi yini leze ngayo namhlanje. What the? Machila! Machila kudu! Machila bonna! No. Stop now! Stop it, man! The clock on top. Wena! Marie! Ngiyotla batla nthusa ka sekgakololo tsa ka go gafa! Keng? Koko, ka nna bothata ke eng? Ei, wena o se mo tlose mo. Samboko sa ka sona ka dikobo sa hao. Ke re a se ka tswela tla ke la bua ba. Ke nna. Sus Machila. Ke tla ka tjena. O tla hata ka ba ba. O tla mmotse. No, le ba tla thapela. Sepelang le lo rapella, man. Are you okay? Of course I'm not okay. Ya, shinduku saxa isibhaxu, shaya amagogo, shaya amagogo. The legend herself, yes. Yeah, no, sizoxoxa ngokuthi ugogo lapho wayekushayelana. Nje ake siqale, mhlawumbe siqale ekuqaleni, ukuthi nje uMax luqale kanjani uhambo lwakho njengomlingisi, lwaqala nini? Oh, sekudala, man. Yeah, I'm talking phela thina the old school and ngithetha ngento yabo back in the 90s already. Yeah, ndaye Wits and then and studied my dramatic art honors lapha. But I'd already started ndenza amadrama wami. Besewushilo wathi there was I'm writing my scripts and that and then theater kanjalo. And ndithetha nge-profile now and then, but you know what's interesting khona manje? It's what has been happening. Ukuthi no, bokwenzakani? Why have I been away for Away, some time? Yes. Yeah, and all that. But yeah, iqale khona apho. And then back in Mamelodi, where I was born, and then ndayenza ama theatre khona lapho ne-drama Vlakfontein Technical High. I went to the States as an exchange student. Nalapho ndathatha part, and then I think that's when the confirm my decision to come back to South Africa To again. South Africa. And then and just do this thing as a career. So I've never done anything else, Else. but just act, write, direct theatre. Yeah, and calling a theatre, ke, and that's where the foundation is at. And I'm very excited all the time when I get on the stage because I'm gonna take two, like lapha or something like that. But well, not lapha, I'm gonna take two lapha. Yeah, akuna take two. I think that's a difference between television and theatre. And enye into engeke ngiyiqaphele ke, mangabe sen actor lapha e-theatre, uma uthi uyabheka, hayi, e-theatre everything is exaggerated. Like yonke into is grand. Yeah, no, it's like, it's nice and nicely confined and it's in your face and everything. But it's nice to start laphana a stage because the grounding, fana a beautiful, powerful dancer. Mangaqala ngama ballet and all that, the discipline yakhona. Yeah. And so when you transit from a theater to everything else, it's easier other than the other way around. Yeah. So I mean, I'm a theater. I sometimes did the theater and television practitioner. Yeah. Hayi, usukuyichaza kahle. Manje njengoba usho nawe and ikakhulukazi nge-experience yakho nayo ukuthi kade wayiqeda lento and you are like creme de la creme. Well, if Uma you say ngabe so. Yeah, I say so. So uma ngabe kuba njani mhlawumbe ukusebenza nabalingisi abasesebancane, like young actors? Do you find it challenging or mhlawumbe it's something that you enjoy because maybe you get to educate, if I can call it that? Yeah, I mean, I ndithanda tshela abantu ndithi I'm a young soul, an ancient soul with a young spirit. So I like working in the young ones, and then you always learn something from them. And because we always also share. I'm that person with a great spirit of generosity. I will give all the time and everything, even if it's not required. But working nabo, these young ones, it's always a challenge because today, The advent of social media and all of that, and they will be like everywhere. They know how to market themselves. They know how to really, really sell themselves. But what has sustained thina ke has always been your raw talent and everything, the authenticity. City. I believe kakhulu kuleyo. But working with these young ones is always a delight, because a lot of them are talented, but bakhona nalawa bazange other skills that we. And So it's always it is always, man, a pleasure. And now, like now, some of the youngsters I work with, they look forward to, "Okay, let's work with this legend. What does he What have he to have to say?" say, But coming from that discipline, your theater, we must always go through the scene and rehearse and all of that. Sometimes, they know their scenes, they know their lines and everything. And then mase sizongena lapha sithi must rehearse. No, we just rehearse once. Mina ngifuna ukurehearse kancane. Like a couple of times nyana. And then also, we're not getting any younger. So you want to keep it fresh and In everything. fresh, yeah. So ake sikhulume ke manje mhlambe ngerole yakho lapha kwi-Skeem Saam. Yes, ma'am. Udlala i-role lapha, indawo yokuba uMaruti, yiblesser ngelanguage namhlanje elithanda izingane ezincane. Mhlawumbe I'm sure ugogo lapha befaka imvubu. Uya correct ugogo lapha. Bekunjani mhlawumbe ukudlala le role? Was it challenging for you, or mhlawumbe there's things that you learned from it, and binjani ne reception? Ngiyazi ukuthi uyabona uma uyi-actor eyuqweqwe tops, uthi noma usuhamba emgwaqeni abantu bakuzonde, kubona that hate, bafuna ukukushaya ngempela because they really believe ukuthi wena leya character. No, I can tell you ukuthi even if I'm away, say for a year or something, like it has been khona manje, the viewers and the fans bazokukhumbuza uba, hey. Oh, Rachel Cunute. Yeah, and then in fact it's like they saw you yesterday and so khona manje, because yeah, there's a plan. I'm going back. I have never left. So when you keep saying bakunjani, kunja kusesenjani. Kunjani, yes. Manje vele usixoxela busa this whole No. year busahambeleni? No, I was on a spiritual journey. I was on a spiritual journey and then I'm still on it, but then I'm back and I'm back to be back where I belong. Oh, yes. Yes. No. I'm looking forward to coming back, and then I'm coming back with a bang. With a bang. But I also want to do everything else now. Maseni kwa Netflix. Let's go international. Let's do Asishone everything. Khona, yeah. No, energy and everything, the passion is khona. Yeah, more so that na nabasa badala bathi, "No, go and do your thing." We Yes, are not gonna okwakho disturb you lokho, anyway. isiphiwo sakho lesi. So mhlawumbe yini into ongayisho kubabhali and abadidiyeli, o-producer mhlawumbe beSkeem Saam abenza isiqiniseko sokuthi le role kaMaruti ihlezi i-complex and inezinto ezihlukahlukene eyigcina umbukeli ehlezi eglued kwi-screen, efuna ukubona ukuthi he ngabe kuzokwenzekani Ah, bona, I nokulandelayo? Always tell them, and I have the privilege yokuthi now and then I can even pitch in some ideas and things, the storylines and that. When you have worked with people and then you are enjoying their respect, they can trust you with it. Bakulalele. So like now, when they see me, I'm saying I'm back. Right, let's come back. Mhlambe let's maybe even maybe, why not? Maybe bring Rachel back. Nje ke just And then nje see, thatha. just to give abantu out there, there's still hope for marriage. Because marriage is an institution, a challenge kakhulu out there. And then, so yeah, hopefully they are going to write something very, very meaty and everything. Because mina uma ngibuya ke, I want to return with that bang. Kuzwakala ukuthi Kuzwakala, ubuyile. yeah. So ngiyazi ukuthi kena ubunama roles futhi lapha kwi Rhythm City na kwi The Throne, njalo njalo. Yini nje ongathi so far mhlawumbe is the highlight of your career with these different characters maybe? I must say ukuthi when I was eGoli for 15 years, I played a goody goody. And a goody goody you can only just play so long. After that, what can you do with it? So we were refreshing kakhulu to go to Rhythm City and start playing a villain for a villain, change. yeah. Somebody that I totally am not. And that established Max Papo now, sort of like nama roles that I got to get after that were very, very much I'm a villain like. I'm a villain, Yeah. I mean, yeah. now, Nomaroti is a bit of a villain, and I enjoy that. I enjoy playing against. But I'd love to play some. Some reverend one time. Somebody who good and everything. For a change, I can go back to that. And I would never, never, never limit myself to characters as them, because then you start getting typecast and everything. Like to which is- stretch, yeah. And i-range ikhona. And so even out there, I want people to think about what they can do for me and write, because we have had the privilege of being invited to some of these things, and then thina sesesibadala siya-invitiwa, yabo. So it's nice ukuthi, can somebody invite me? Nice life problems. So yeah, I look forward to doing some Netflix there. I've got a very good agent. Okay. So ohambeni lwakho, ngiyazi ukuthi alukho uhamba ikho i-journey ngenawo ama-challenges there and there. What would you say ama ups and downs have been throughout nje your journey? I like that question because bengifuna ukuba opportunistic as well. Use this platform and say to abantu ngaphandle, society isinika that undue pressure of expectations. And some of us don't have the strength of personality and character to what? To resist that. And then our people, my colleagues, find themselves doing all kinds of things that zibanika i-pressure enye. I mean, people have not seen me, for instance, and then I read on social media ukuthi kuzwakala ukuthi uMarothi himself, but his life has been rough and that. Why pick that up? Why not wonder ukuthi where is Where is he? I'm not going to announce to the whole world ukuthi ngisakwi-spiritual journey-ke ngisakwi-spiritual journey manje. And everything, and because their journey is also very powerfully Private. Sacred and private. And so just for the record, no, akangishayanga impilo. I'm out Lutho, there and I'm not, and even if I was down, I wasn't out. I would never be out. My angels are very powerful to look after me. So ukuthi, please, society, you are killing us when you give. Those are the challenges we see. But nathi ama artists, let's live up to the reality that we are in. Don't go and then find yourself in debt and all kinds of things. And Ungene the next thing, ey'kweletini. We are and you are scandalized and you can't handle the scandal. And ngapha kunezinto ey'fana no-depression. Depression is so real and it's such a taboo. And that's why is it still such a taboo? Because it is but a condition that a whole lot of people, even not just artists, are going going through. Through, But they are silent. It's a silent killer. So please, man, social media, nani, Penny News, hey, mina, I'm here. Thank you. And I'm back and I'm so strong and I'm bad. Yes, you I'm hungry. You look strong. And I am not angry. At all. So please, man, I find that American society looks after its stars. They will protect them. Unlike Labeka, in fact, ungathi we just enjoy our downfalls and these people's downfalls. How many of our people are going to now have to be suicidal and in fact end up actually taking their lives? I'm not one of them. I'm not going to be one of them. But I could easily have been one of Have them. Been one, But thank God there is something called God and the powerful ancestors some of us have. And they've preserved me, they've looked after me. So I'm not bragging it, no. Through my power, my strength and my clever, then I've survived. I could I have been could like have others. been. And so We're that's so a sad glad. note. So what I'm saying, please, society, support your own stars. Otherwise, sir. Yes, sir. Even government, support your stars, man. Stars. Thank you so much, Max, for coming. What a nice conversation we had. I enjoyed it. And we are so glad ukuthi ubuyile. No, I'm We back. Wish you all the best. We cannot wait because angeke ngisakubuza nokuthi and what's coming, because you've explained ukuthi nje, listen, I am coming back and I want to come back with a bang. So you will be glued to our screens to see ukuthi what is next It for will be uMax. Very amiss of me and thanda ukuthetha English, man. So you really, it will be amiss of me not to thank my ancestors and give you a praise poem. Encane nje, just to exit. Yes, that'll be so cool. Kgobokana mathokotlhe le tle le kwe sereto sa Mokopane wa tlhogo tša Matebele ke na Makapane wa motlhogo wa Makapane wa Mokopane wa kua. Oh, sure. Ke nna mpuri wa mosi wa ga Mokopane ke nna senatla sa ga bongwadimetša senatla se ke leno le ge le le nnoši kgomo le a eja le e fetše ke re ke a reila ga Mokopane ke reila ke re tabe tabe ke etša nonyane ga e tabetša mo legoreng. Sibonge kakhulu umbukelo besixoxisana naye ke uMax Papa ongumlingisi osemnkantshubomvu, besilandisa nje ke ngohambo lwakhe kulomkhakha kuze kube ilomzuzu esikuwo njengamanje. Okwamanje ke, mbukeli, ake sibheke ke nje siqhwi sibone ukuthi kuhambani lapha esimweni sezulu.